Phil 76 Bharat haktor yokma salno juda kuk khe borom rimani bisingtwi palaikha Dopha Development Society. Tangsalo luku hamkrai tangbwtangni bisingtwi salno songchalaikha Mandai Block amchaini Bisrambari Community Hall nogo. A salo Dopha Development Society ni phasingtwi anti drugs tangbwtangni logi logi madhyamik tai kuchuk madhyamik pass wngnai amchaini elem kwrwng swrwngnairokno bo sokat yapharjakha. Abono karwi songchajakha naithothok hukumu panda. Bharat yokma salno borom riwi pandani puilano haktorni bana tisakha Dopha Development Society ni achukphang borom gwnang Budhu Kumar Debbarma. Abono karwi chati kwthar mwchwngwi pandano chengsarikha TTAADC ni rwng tei luku samung bedekni chariphang adong borom gwnang Chittaranjan Debbarma. Bono karwi panda manjakha hodani samung tangnaijwk Alma Debbarma, social worker Jayanta Jamatia, Onima Debbarma Jamatia, Doctor John Debbarma, Doctor Pitor Debbarma, social worker Naisa Debbarmano khobwi Romen Debbarma akosong. Yang pandao madhyamik tei kuchuk madhyamiko pass wngnairokno sokat yapharlaikha manjaknai juda juda narwairok. Yagulo anti drugs tai hoda hamkraini samung bwtangrokno twibo kok narwklaikha manjaknai joto adongrok. Bisrambarini simi chini koktwma thumwi rohornai Rahul Debbarmani rohorjak koktwma, Koktwma Express. Belai kheno hambai chini media takhuk songno, tai joto naitongnai lukurokno. Tini chwng Dopha Development Society bai kaisa drugs against awareness khlaijakha. Chwng chikon tete Dopha Development no, haiphano chini uansukmung belai kheno hachal tai kuthuk. Aboni chwng tini omo hai uansukha je chini elakani chwrairokno jara pass wngnairok tei poriya wngwi tongnairok tai porinairokno o tinta kaitham no borokno ringwi chwng awareness khaina hwnwi chwng tini borokno ringkha tei o pandano chwng songsa laikha. Ao nwng nini o question belai kheno kaham. Chwng tini ni simi no, chwng tini simi chwng omo hai awareness khaiya, chwng onek khaika, phiya ba chwng media o focus khaiya. Chwng kami bisingo jara kwrwi rokno chwng mairum rok yaphar laikha, media chwng announce khaiya, hinkhe ri kwrwi rokno bo chwng bak laikha, abo bo chwng media o focus khaiya. Hinkhe kwbangmano chwng chikon mikon chwng khailaikha. Hinkhe tabuk chwng bwskango chini chwrairokno teibo kwbangma bising bising je tongnairokno chini aim tongo, thangwi rutugwi jara pass khainairok, jara kwrwirokno teibo bwskango porinai, pori tongnairokno jodi chwng chini yago power tongkhai, chini yago jodi mane rang thon rok tongkhai, borokno chwng thangwi chubanai, tei bo awareness khainai chwng bwskango, obo hai program chwng teibo khainai. Nini je panda songchajakmani bisingtwi chwng ano invite khaijak. Bwkha bisingo belai kheno tongthokma mankha tei khatungma bo achaikha. Hingke je pori tongnai pass wngnai rokno bo je sokat yapharjakmani. A sokat yapharjakmani bagwi wngkha je borokno teibo thinango teibo kaham tei kotor khe porinani bagwi borokno utsaho rwmani. Hingke je poriya rokno eba je fail wng tongnai rokno Borokno bo manwi bangkha, tamni hwnmale borokni bo bwkha thaya tei borokno bo bwkha bangkha rwui uklogo dopha development society ni support tongo. Kaham wngthung hamya wngthung, jotto jaga jotto jagao no logi rwnai hwnwi o swmai tangmani bisingtwi tini porithung poriya wngthung borokno bo chwng obo hai khe swmai yapharo. Bwskang rogo obo hai sokal yapharmani tei tini obo hai Bharat ha kotor yokmani sal. Tini first time Bharat ha kotor yokmani salo chwrai rokno teibo sohojogita mankha, power mankha, bwskang rogo bo hai khaiphina hwnwi uansukha. Teibo. Bwskango teibo kuchuk kotor khainai hwnwi to imang to nuhurwi no tongo. Bwkha tongphano yak chukya chini Tipra bosongni hwnkhe haini bagwino chwng tabukbo uklogo kwlai tongo. A bisingo tini Bharat ha kotor phiyokjakmani salo tini obo hai charity ni samung khlai mankha Dopha Development Society ni bisingtwi. Belai kheno kha tongthogo tei belai kheno kha tongo. Haini bagwi joto Tiprasa adong tei adong bwk tei joto thwngrwng rokno obono ang koinai muchungo. Obo hai kheno khoroksa tei khoroksa yak bai yak romwi yapri baksa tei joto pal baksa tei samung tangnani bagwi. Tamni hwnmale sal, pal hwnkhe sal. Athukri nokha sakao athukri khe saui mwswngwi manma hai kheno chini dopha kuchuk tei thansa wngwi phiyokjaknani wngthung.